Matiang'i intwe nere tobwate buna epresident. Aba bagoteba amaoni ng'a Matiang'i abe prime minister sijui ki, mbamaeti gento bagokwana. Bono iga nonye nkasonga omonto aoboete Matiang'i. Matiang'i nere bono obwate mandate ya ogosokia Kasongo not unless mbatagete gosokia Kasongo korwa ekerogo. Onye batagete gosokia Ruto korwa ase oboraai obo iga abwate bokonyanyasa na okobeka Matiang'i nere orasokie beka omonto omongwana oyio okorokwa William Samoei Arap Ruto. Omonto okorokwa ng'a Gachagua, Gachagua tabwati say. Omonto obwate say bono iga korwa rogoro aria ase abanto baminto bakwanire ba Abaikoyo na Uhuru Kenyatta. Rero riria Jubilee apeperuse iga, noo tore magega ya Matiang'i, na Matiang'i noo tore na magega ya Matiang'i, noo tore magega ya Uhuru Kenyatta. Nonye ne erieta eria Prime Minister rioka, genda ngoririe ase ekatiba gose ndiro. Igo bono amang'ana okogenda ko modify ng'a batobekere Prime Minister ng'a batobekere ng'a Prime Minister ng'a toroserie ekerogo Matiang'i, Matiang'i tari monto okoroserigwa ekerogo agochi koba. United Opposition ekero egoteba ng'a achie kobo Apaki Kalonzo achie koegwa ekerogo kia obo kia obo prime minister, intwe ntotageti ekerogo kia obo prime minister, totagete Matiang'i aende mpaka etebe as a presidential candidate, aborie chikura abakenya twamoitabire twensi pi tomoakere, obogima bwa bono bwatobatire, amaisha aya a Kenya kwanza eye bare gototebia, abeire aya Kenya kwisha, bono abananchi twachandekire, ntotagete Matiang'i asoe aria buna asoete education. Akarainisha amang'ana anyore ase Kenya, ense ebe engiya, abanto tobe Kanani. Matiang'i na omorai abakenya barangeretie mono egisasi kia sasa tomaete ng'a Gen Z gose abakenya bonsi in general ache gokonya ense ya Kenya konya yatwarire obokong'u obwo toroche baka goikera bono iga. Igo onye abarai bande ba ebiama binde bigoteba ng'a ng'a abe prime minister abe ekerogo gete abe ekerogo gete. Ayio intwe ntomaeti amang'ana ayio, ayio naye abarei bagekwana, lakini naende bamanye ng'a Omokenya omonyene, na mono especially Omogusii ne chikabira chinde, nchimaete ng'a Matiang'i nere chitagete bamwakere chikura erinde abe omorai bw'ense eye. Inche naratare goeta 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 Gusii aa na isiko ya Gusii, mpaka ekabira eyemo nere eyio mogoteba ng'a ebwate abanto abange, eyakwana ng'a egantebia ng'a mwakere Matiang'i inwe Abagusii, mwakere Matiang'i, mwakere Matiang'i. Nkomobeka tore obogambi. Gokorera oboene bwa Nyasae ase ekatiba yaito gento nkeiyo nonye negeke kegoteba ng'a ekerogo gia oboprime minister nkero. Oboprime minister mboiyo. Egento kero tomaete na obodeputy president na ne president. Bono egento eke Gachagua batagete korosia iga iga, eye nekiabo bakorosia. Na Gachagua Tiga amanye ng'a ritang'ani he was impeached, ere nomonto otabwa otari korwanerera kerogo kende gionsi. Who is he now gochi gochora? Tiga Matiang'i ominto agende motwe to- tobeke echiaito onye chigosira chisire. Ekogera ase ekatiba ya Kenya, obo prime minister mboiyo, ng'ai bono barusie ekerogo eke batagete komoa ng'a obo prime minister. Yatagete omogaka Matiang'i Ninki gekogera naende Gachagua bagoika baanse goonchorwa namang'ana? Abakenya bonsi igo baitabire ng'a Matiang'i na Gen Z mpaka abagotwa, bagoteba ng'a Matiang'i nere okoba epresident ya Kenya ase engaki erache. Aiga buna bono intwe abagusii, obomo bwaito bwa omogusii igo boganyererete chikura chiike erinde baakere omogaka Matiang'i chikura chiabo, na abakenya bonsi.